នៅក្នុងវីដេអូនេះលោកអ្នកនឹងបានសិក្សាអំពីវដ្តនៃការត្រួតពិនិត្យប្រភេទនៃការត្រួតពិនិត្យកម្រិតនៃការត្រួតពិនិត្យហើយនិងប្រព័ន្ធនៃការត្រួតពិនិត្យនៅក្នុងអង្គភាព សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំពីមេរៀនភាគ2នៅក្នុងមេរៀនទី5របស់យើងដែលជាមេរៀនចុងក្រោយនៅក្នុងគោលការណ៍គ្រឹះនៃការគ្រប់គ្រងបាទអញ្ចឹងតទៅជាមួយនឹងចំណុចនេះយើងនឹងសិក្សាអំពីវដ្តនៃការត្រួតពិនិត្យវដ្តពាក្យថាវដ្តគឺតំណើរជុំវិលជុំដូចយើងកាត់ចាស់ឈឺស្លាប់អញ្ចឹងមកជុំមកខួបអញ្ចឹងតទៅទៅនឹងការត្រួតពិនិត្យក៏ដូចគ្នាដែរមានខួបពវីទី1 គឺតំបងគឺយើងបង្កើត nơi bắt than nơi cả nó vót chẳng hạn thà stong đá nơi cả nó vót bông bông đặc nĩ stong đá nơi cả nó vót cứ sầm đau từ lời kể cứ sầm đau từ lời KPI sầm đau từ lời so chừng nào có không not đại dương bản bậc cao rồi có stong đá bắt than say muối mình bậc cao ta chưa KPI thì u thôi đại dương chọn cắt khó áo dương thờ vót về mình đấy chừng cắt chưa kể bao man tầm hôm plei bao man ấy man chẳng từ វែងប្រមាណអីម៉ានហ្នឹងគឺជាការកំណត់ស្តង់ដាបាទបន្ទាប់ពីយើងកំណត់ស្តង់ដារួចហើយបើយើងចាប់ផ្ដើមវាស់វែងការអនុវត្តវាស់វែងការអនុវត្តមានន័យថាយើងចាប់ផ្ដើមអនុវត្តទៅតាមផែនការរបស់យើងហ្នឹងហើយយើងចាប់ផ្ដើមវាស់វែងអ្វីដែលយើងបានបង្កើតកំណត់ទុកពីមុនយកមកវាស់វែងនឹងលទ្ធផលដែលយើងទទួលបានខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាបើយើងបង្កើតស្តង់ដាឲ្យបុគ្គលិក ពីចំណុចទី1នេះឲ្យគាត់រកអតិជនឲ្យបាន10នាក់បន្ទាប់មកទៀតយើងមើលជាក់ស្ដែងតើគាត់រកបាន10នាក់អត់បើគាត់រកបានតែ7នាក់ទេយើងវាស់វែងទៅឃើញថាបុគ្គលិកហ្នឹងគាត់នៅខ្វះខាតប៉ុន្តែបើគាត់រកបានចាប់ពី10នាក់ឡើងទៅអាហ្នឹងគោគេនៅទៅវាស់វែងមិនមែនថាឲ្យតែស្មើដាក់10នាក់បាន10នាក់ហើយយើងគិតថាអំបាច់វាស់វែងទេអត់ទេចំនួនណាក៏ដោយលើសក៏ដោយខ្វះក៏ដោយលទ្ធផលបានមិនក៏ដោយត្រូវតែ វាស់វែងហេតុអីបានវាស់វែងគឺគោលបំណងរបស់យើងគឺចង់ប្រៀបធៀបទៅលើការអនុវត្តជាក់ស្ដែងនឹងលទ្ធផលដែលគាត់ធ្វើហ្នឹងតើវាត្រឹមត្រូវឬក៏អត់បើយើងយកមកប្រៀបធៀបបើសិនជាក្រោមស្តង់ដាទេអាហ្នឹងអត់ល្អតែបើលើស្តង់ដាវាអាចល្អនិងអាចមិនល្អវាទៅតាមស្តង់ដាយើងកំណត់ឧទាហរណ៍ បើសិនជាលើស្តង់ដាទៅនឹងយើងបង្កើតអីមួយយើងធ្វើខុសពីស្តង់ដាហ្នឹងខុសហើយបាទយើងខុសហើយដូចយើងផលិតខោអាវអីចឹងណាគេកំងសាយបបិនណេះគុណភាពបបិនណេះដល់យើងធ្វើវាជ្រុលបាទវាអាចខុសស្តង់ដាជួនកាលត្រូវជាមួយនឹងអ្នកដែលអតិថិជនចង់បានស្តង់ដាល្អប៉ុន្តែវាអាចជាចំណាយរបស់ក្រុមហ៊ុនរបស់យើងដោយសារតែយើងចំណាយវត្ថុធាតុដើមអីច្រើនយ៉ាងទៅ ចឹងអ្វីក៏ដោយគេធ្វើត្រូវតែកំណត់ឲ្យធ្វើតាមស្តង់ដាហ្នឹងអតិថិជនគាត់អញ្ចឹងដែរបើសិនយើងឲ្យរកអតិថិជនបាន5នាក់អញ្ចឹងរកទៅដល់ច្រើននាក់បានច្រើននាក់ខ្លាំងពេកវាខ្លាចអតិថិជនដែលទទួលបាននោះវាអត់ស្តង់ដាឧទាហរណ៍ផ្នែកអន្តរជាតិអញ្ចឹងណាយើងឲ្យគេហៅថាប្រាំនាក់ឯងគេហៅបានទៅដល់100នាក់អញ្ចឹងគេអាចខ្លាចថាអតិថិជនដែលទទួលប្រាក់កម្ចីពីយើងហ្នឹងសិតតែជាអតិថិជនដែលយើងវាភាកមិនបានល្អវា
khóa thế lứa có khi chấp đóng cái đồng rỡ để cái mơ bà công công sở bài ô nó bây giờ khuyên thuốc lứa là tập hóa lứa ấy nó ô thô phán ca bà chân anh nẹ khá là chân nằm bí bọn mà phải bấy ở chân anh ta mà mơ nó là chạy đón chân anh lứa bí phán ca chấp áo ai tha đâm là ca chân nằm khá thích ai nằm bà chơi cô tha bà này bà mình bà có tha lứa xong đá nâng lô thì thơ bây giờ như rồi được cô về trụt bình nhật mưu
ta dương thua nâng trầm trời tam stong đá hơi nâng trầm trời tam stong đá hơi dương trình đánh bàn lưu bị phán cá thế ảnh nâng chưa rương môi đời lò bạn bàn tay cho cá dương thua bờ bờ ấy dương tới hơi vì trình đánh đá hơi vì nâng ách mình hàn được hay bê kháu ấy ảnh nâng thời trụt bình đất mơ chứ nâng nông mê tiến cái cho dương chê trụt bình đất mơ rồi là vậy đây dương tôi bán khoa ở thời tam song đa vậy mà mặt bên nó mà thả ai tiếp chân song đá ai lư song đá nó anh nó thở mưa đại và anh ấy còn là trong giây mình thế cứ dừng cầm nó song đá hay dừng vọt về cả là vót hay dừng vào cả là vót một clip tiếp kia máu hay dừng chập đám mà cài đầm rẫy từ lư cả một clip đại dừng phun bàn lò nó hay bờ dừng cài đầm rẫy hay dừng chập đám cầm nọt bắt to thịt khô bờ phía cứ bắt nằng ประเภทในการตรวจปนัดคือมีใบที่มุ้ยคือมุนเปลี่ยนจับดาวมุนเปลี่ยนจับดาวคือมุนเปลี่ยนดำเนินการจับดาวที่ปีคืออมลองเปลี่ยนสกามาเพียบดำเนินการให้นังที่ใบแต่ตรงตัวนังสกามาเพียบนังบานไปชอบให้บานยืนตรวจปนัดจังใจจังเบื่อจะรับมาวิ่งมาทาประเภทในการตรวจปนัดคือมุนเปลี่ยนอมลองเปลี่ยนให้นังเขาเปลี่ยนบ่าจังอ่ะมุนเปลี่ยนกิจเฟอร์เปลี่ยนใหม่กิจตรวจเป็นแบบนะจังบางยังจะไปดำเนินการในการผลิตคือหมกโจลฉลองการดำเนินการในการผลิตให้จับดำเจนจิบเลตพอเลยมือชิมูทอถ้าบางกิจผลิตสกอร์ซอินพุตบอฟี่หมกโจลบอฟี่มีนเปอร์มีนไอจังเตอร์ให้จับดำเนินการยังกิจผลิตจังเตอร์ดำเนินการของจ่านังกิจผลิตเจนปีนาเตนาจังนะให้ไปต้องติดจังมันที่สกอร์ซอจังนำไป ผลัดบานเช่นเช่าพดไอ้มุ้ยคือเกมเมียนการตรวจผลัดติดตามดำเนินการหลังไอ้ตรวจผลัดมุนเปลี่ยนจับปลาดำกำลังเปลี่ยนจับปลาดำให้คอยเปลี่ยนหามุนเปลี่ยนแล้วก็ตรวจผลัดดำใบกาปีปัญหากาปีปัญหาดำกรรมการเมียนลาจังกิมือมุนหายหายขนมลองเปลี่ยนแล้วก็ตรวจผลัดขนมกลมลองไอ้คือกิจจองกายดำรู้ หรือก็ชุ่มๆลงปัญหาได้อาการเมื่อไหร่นั่งอ่อนบานเพลียมๆได้เคยเพลียมกายเพลียมจังกิมมือเวียดดำนาคาปะด้ากิมมือปะด้าแต่นี่อัตโนมนาคาแต่มือบุญบ่าให้จับยมลูกอุทธรณ์มุนเปลี่ยนอีกละให้อันนี้กล่าวอีกเปลี่ยนกล่าวอีกเปลี่ยนนี่คือสำหรับแต่ละปัญหาในการล้างหัวให้บางคือจับดาวมือล้างวิ่งให้มือล้างวิ่งดำใบเอดำใบกำลังไงเขานักวิ่งการล้างติดดำใบเป็นชีโร่ปัญหานั้นก็มาเป็นการล้างต่อติด OK, chân tỏ dương từ mới tỏ khi thả tớ à môn pê lưng trong ô tô đi chơi kì nhóm dây giang sang máy nhà số à ô tô hơi dương chọn chơi rơ bọc lắc chân chơi rơ môn chơi rơ bọc lắc cái thở can sập hì chụp cho mũi bọc lắc nặng thôi nhé bà hai đấy bằng cái thể chụp muốn cứ kê cà pê môn công oi rơ bọc lắc nặng dấu tới thưa cà cà ủa thôi rồi thằng nào cũng không rồi anh chẳng tới chẳng tỏ chừng thở mưa môn sập hiếm môn mình che tạo do do bán này thở mưa control sẵn ta quan sát xong cho mùi nâng một đầm này nâng ọt miên này tiệt ủa thôi thằng dương thua đầm này tới xìm hiệp đầm bay có môi miên bánh hà tam phơi lan dương thở ruột bình đất mưa con mưa tật mưa mà sân mưa sang mưa ấy nâng có môi viên miên bánh hà tam phơi à nâng cứ cả ruột bình đất môn pi đầm này cá hơi nhớ bông bồn đó cái gì อุทธรณ์ในตอนนี้ก็จองดำสโลยังใจหึงสามัญดำสโลจองผลิตสำโลมือช้างคือมือก็ตรวจผลิตหายอินพุตหนึ่งหายมือตั้งบรรลัยมือไตรมือซ้ายมือมีครุกรอนหายหนึ่งก็เอาดำนาคาดำตะปูหอยเออคว้าหอกเออคว้าไตรเออคว้าปลายเฮ้ยนั่นก็มาจองเป็นปัญหาจังเลยก็ผลิตเขาอาก็ผลิตไอ้ก็เอาก็จองมือวัตถุที่ดำหน่อยใช่ปะก็มาวิมีนปัญหา ดอลอมลองเปลี่ยนอมลองเปลี่ยนนี่เกออาจไม่ได้ท่าอันนั้นวิธีดำเนินการปัตตาเกเกเกเชยมือปัตตาจังนะบ่งบอกต่อขณีย์ยมอุตหอท่ากาผลัดสมองได้ยมทรวงใจตัวสนะเกิดในเคสมันบ่าจังกาผลัดสมองนั้นเกดดดกับได้กับเราดูชีทบุญมีนทมอมีนสัตว์มีนเอ๊ยยมจำปัตตาเก คือแม้แต่มือแต่มุนดำเนินการนั่งอมลองไปดำเนินการนั่งอารมณ์จะไปผลัดกะลดกับได้นั่งก็คือมือได้คือมือคือได้กรรมราสเกนมือหมองอ่ะผัวไอ้คืออะไรแต่มือวิกิเอ
cái ở đây tôi mới kia bán rồi sao cái đột tới việc đại lang pin mà sân nâng chân cái bọc là cái được không tập tập tục cho tất cả quy mơ ta lưu screen không tờ ấy nâng mơ đầm là ca nâng tờ tàu miền bánh hai ca lang cũng đau nâng việc đó thế được quyền miền bánh hai đầm là ca lại nà chân quạt mơ bàn phim phim mong khơi ở tên nó quạt chạp đầm châu ở tờ chua chua châu tờ phích bánh hà nâng chân rương khá ăn vặt bả táo mưa bả táo chay bả táo bả táo bà đôi chân đảo ấy bộc lực chẳng đó đảo ấy có thứ rừng nó toàn chóp thì bản thái dương thử mình ca control chi phải chạm chi viên của mọi miền bảy nhà ca láng hết bị hùa pìl nè ô thôi đã càng như bộc lực là dạ pìl bay khai dương mình thay chăm đo khai thì bay nâng bàn dương hai màu viên làm lái thì cứ dương cho bắt đầu mưa quạt bà quạt thứ trời thì quạt thứ đó na hai quạt miền bảy nhà ấy khởi nhé nâng ổng long pìl làm lái ca thằng này đó cày pìl mình thay chỉ tu tới cái ai đang ở việc chọn hay bằng cái control ô tô hô tha nè khác vài công tơ vài chọn hay chạm chạy ra ra vì rốt làm vậy à bề vài nó có sự khó là mà này thân muốn print chạm chạy đóng tiết tơ bà ô tô hô nè khác muốn nâng hỏi cái đá bà lòng ao từ khu nâng có xe dân chọn bằng quạt chạp làm control làm vậy anh nâng đồng lạ ca chọn hay bằng quạt control làm vậy bà nâng ai chẳng đại hay riêng một chuyện nuôi nó cứ thơ mệnh cho nam nó cho thôi ở trên chắc ta cho nam khỏi chạm chân cài làm vậy chứ mà thà anh nó cả thà ở feedback control mới thà ở cả control bắt đầu pi phần tập hòa nó quạt bắt đầu pi đậm nà cả nó rồi chỉ rồi thôi phần khâu a hơi khâu cắt đã lấy xàm vậy đó việc khâu anh chạm cài tạm khâu cái control rất hơi khâu cài tạm khâu sẽ làm với những chân tư ok chân tạ tông chiều môi nâng chân này bắt đầu cứ dương dưới ông pi cầm rắn này cả trụ bình đất cầm rắn này cả trụ bình đất cứ ở sai từ lưỡi cầm rắn này nhẹ cầm cầu chân chân đang hái cầm rắn nhẹ cầm cầu cứ miền bay miền nhẹ cầm cầu thả khắp bốn thả cả ná hay là thả tiệp chân nhẹ cầm cầu thả khắp bốn cứ quan miền tuần tí trụ bình đất từ lưỡi pan ca chủ tịch xa hay nè các loại thạch đá quạt miền tuần tí trượt nè từ lớp hàn ca dục vị thi hay nè các loại thạch tiếp cứ quạt miền tuần tí trượt nè từ lớp hàn ca prát bát ca bát hay tại tàu nâng bắp bòn trượt nè trong ong cái phép kịp hợp pí thì mỗi kịp hợp bắp bòn trượt nè tây nóng bà sao nặng cam tây nóng thì pí kịp hợp sao nặng cam hàng cào hàng nóng ấy mới tha bộ bộ tạo này ở dưỡng khơi nhé mình bởi lý quạt mơ chạp nhẹ đại ăn vọt khó chút bạp chẳng á ta bởi dưỡng giấy bì nâng nông ổng gặp hiếp ổ đít nâng hàng sao vật nạng cầm nâng bộ sao vật nạng có thơ sao vật nạng cầm nông ổng gặp hiếp nâng cứ quạt trụt bởi nật mơ rôl dự dụ của than rư rôl phát này rư cải lại nạ đại quạt ăn vọt khó cô cả bàn tay internal audit cứ xâm lai từ lời chrome audit chrome bọc cả lực đại quạt ai cái gì bà quạt ai cái gì nè na có quạt chạp đấy dương dương thay chạp chẳng cho nè na có quạt chạy nè na có quạt trượt nữa xong bây giờ kẹn giữa có quạt chạy để hai quạt thì cả tới bên thiên cầm bậc sao bị bạn bà chẳng nè na thưa khâu cô cát bàn thì quạt đường đi cả chẳng quạt ở thân được cầm mà kẹn giữa ấy đời xa quạt ở thân cầm mà kẹn giữa nó ấy bàn quạt hiên chạy là kẹn giữa tiền bà chẳng kẹn giữa thưa khâu quạt bàn để ở ai tha dương an ta kẹn dạ dỗ chọn thua khóc cô ca nệ tệ về thi khóc dụt ở xa mấy cơ bản đấy trái lưu chắc chi ở thơ sang đa mấy ở bàn này ổ đít nâng quật thơ quật control hay quật hình ca thật thật nạn lưu mà toàn tiền chẳng kì ở đây nơi khóng kẻ dụ ấy cái nào khóng kẻ dụ dương ở hiện chạy ở hiện bắt đầu tệ dụ bỏ lọt ở hiện xe rồi bài ca bị gồm hoa bọc quật thật thật nạn lưu để xa dương nơi khóng quản chẳng kì ở ai kia đi mong bà hai mươi tiết cái phở ethanol audit mùi tiệt hay ethanol audit nâng chạp tăng ethanol audit nâng tiệt chẳng ethanol audit ní ọt xì phẹt hai bọc rộng hôn tê đôi ethanol audit xì phẹt hai hàng khăn ông rộng hôn tê ní ọt tê mê nè tha rộng hôn kê ách phở bọc bọt mùi cư kê chua lạc hàng xa vật nạ căm rộng xa vật nạ có bị kháng khá đáng một chai rộng hôn bọc kê khăn ông một chân nắm kê ách chai bì đông rừng mà đông chẳng tớ đâm bay mưa lọc bì cư nập hiếp kà nó vọt bọc rộng hôn kê hay có xong ảnh nó xa ai bì kháng audit mà vinh này bề là ta cái thưa những khó những cua là thưa mà gì mà chẳng cứ ethanol audit ní quạt
control mà không phun được một quận mưa một bàn tay mình chơi tầm máu mưa nè mình chơi tầm máu đây đây xa tại tôi đã chua quạt bàn quạt máu bà về class tiết có miền ethanol ở đi nâng miền pi tiết miền bài cái chốt hay nâng rọt rọt có quạt màu cháy để bàn tay vay đại sống khán cứ ổ đi ai cái chốn mà quạt mưa si chùm rời chiến bà quạt mưa si chùm rời chiến ok ở mê riêng bỏ chứng chọc tại bàn tay môn chọc bông bộ tọc này thở hiền chả lời xung lưu này bà ta chả lời chánh thế bởi chả lời chánh thế từ mưu video bọc chùm láng vinh bà chẳng ở mê riêng tí pram này cứ chọc tại bàn tay bông bộ ná hay mình chọc là thầm mê riêng tí pram cứ chọc mà mê riêng cực rộng cô ca cực nê ca cực rộng thèm đồng hay ok nè chẳng xong complete cho subscribe channel bọc chùm đồng bây từ tù bà nè mê riêng thầm mê xanh tiệt hay chùn bò bông bò ออกนี่สุขสบายต้องออกนี่บ้านสมองคนชราสมจุมดิบเลีย